Satu. Oh, bakyak. Bakyak ada cicis. Terus nih ada ini bakyak. Terus ini juga nih sepatu back to 60s. Lu ditaruh di atas Terus meja. Kotor, Po, kotor, Po. Ini buat apaan tau? Ini buat ini, ngulek. Oh iya, ngulek kondennya juga bisa ya. Ulek on nih mulut lu diulek gitu. Ini nih ada sendal Gak jepit lucu. juga nih. Apaan sih ah? Sama makan kuno ah. Ini ada sendal jepit juga nih. Ya Allah. Iya, matanya sedikit ngelirik dong yang genit. Iya, sedikit ngedip nih, ngedip dong ngedip. Iya, tapi jangan kebanyakan, ntar sangka cacingan. Iya, gitu. Terus dagunya ngedongak dong. Iya, lu jalan dah jalan. Lu jalan dah. Pak, minta, Pak. Bukan begitu. Ya habis gimana? Yang begini dong, nyaluas gitu. Nah, gini tuh. Gitu. Iya. Kirain begini-begini. Bukan. Coba lagi, coba. Jalan. Iya, iya. Oh, jangan begitu ah. Nah, ayo lagi. Iya. Nah, gitu muter-muter lagi, muter. Iya, sampai mabok ya muternya ya. Iya. Pusingnya airnya. Jalan lagi dong. Pusing, nggak bisa jalan lagi jadinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adanya Mumun. Duduk Iya. Nah, iya duduk. Lagi ngapain sih Duduk di tadinya? Lagi ajarin si Umi katanya besok mau ikut lomba busana hari Kartini ya. Oh, itu. Iya. Anak Ais sendiri juga udah ngikutnya. Iya. Daftarnya nomor 1. Malahan sebelum lombanya diadain, dia daftar duluannya. Bisa ya. Tahu nggak? Bajunya aja ayo pesen di desainer kondang yang biasa bikin baju kondangan. Itu tuh si Calvin Klein. Calvin Klein bukannya yang biasa jualan somai itu yang duduk sini? Emang sih, selain desainer, dia juga punya kerja sampingan jualan somainya. Malah kadang-kadang narik bajainya. Dan ya, jamun untuk pelatih jalannya, si Nunung ayo masukin di kursus kilat. Itu tuh yang ada di sasana tinju. Oh, kagak sekalian, Pok, masukin pacuan kuda. Masuk sih di pacuan kuda. Jangan terlalu ngelawak deh. Ih. Ayo, Giting ya, Po. Gini-gini. Ini hobi. Oh, hobi. Kita juga Tapi, bisa. ya, ayo yakin bener deh, Nyak. Pasti si Nunung yang jadi juara pertamanya. Lagian siapa sih yang bisa ngalahin anak yang polisa? Siapa coba? Iya, si Nunung juara pertama, Aing yang jadi juara umumnya. Iya. Polisa, ada apa sih menawarin dagangan lagi tuh ya? Tahu nih kayaknya berat amat nih. Po, masa Po nggak ngeliat sih dari tadi ayo udah kayak orang camping gini nih. Masa pakai kebaya bawanya tas beginian. Enggak nih, dia waktu kecilnya kagak pernah camping, jadi pas udah gede kegilaan. Kegilaan camping. Hobi bakat. Dari tadi hobi mulu. Iya, hobinya banyak. Nih, ada sepatu. Bakyak. Bakyak ada cicis. Terus nih ada ini bakyak. Terus ini juga nih sepatu back to 60s. Lu ditaruh di atas Terus meja. Kotor, Po, kotor, Po. Ini buat apaan tau? Ini buat ini, ngulek. Oh iya, ngulek kondennya juga bisa ya. Ulek on nih mulut lu diulek gitu. Ini nih ada sendal Gak jepit lucu. juga nih. Apaan sih ah? Sama makan kuno ah. Ini ada sendal jepit juga nih. Ya Allah. Sendal jepitnya udah kotor. Tapi gini-gini nih semua bawaan dari luar negeri, Mi. Hah? Jangan salah kate. Yang dari luar angkasa deh. Ade, bentar lagi dikirim mama UFO. Ini gue rasa lu itu ya ngambil di Ngembat masjid. ame itu nih sama orang nih. Udah Enggak. kotor dibuang. Enggak, orang ini masih baru kok. Nih asli dari pabriknya. Cuman tadi pas itu kecebur comberan. Ya Allah. Ini juga nih. Mana lagi sepatunya? Mana Ini lagi? bakiaknya cuman atu nih yang tadi dibeli sama ini orang yang kakinya buntung atu. Ya Dibeli gitu. Iya. Ini buat gini aja gini. Aja. Iya nih. Ini sepatu serbaguna kok. Punya kan kagak punya ulekan. Buat kita ngulek aja nih beli nih. Oh, bener. Mana lagi sepatunya? Ah, iya. Iya nih. Ini ada sepatu apaan? Wah, Tahu deh keren nih. nih. Oh, ini Bawaan siapa tuh? Nyak, Tahu dah. nyak ini aja nyak. Keren nih nyak. Kan bisa buat ayah lomba busana aja nyak. Mendingan yang ini dah. Nih. Iya, yang ini juga bagus sih nyak. Tapi masa cuma 11 sih? Kan ada tuh satu lagi tadi Ayo mana? beli, ayo belinya aja dah. Ayo belinya aja ya. Ya Bisa ini nggak bisa dipakai buat pengajian nggak? Coba aja Nya. Kali aja ibu-ibu yang lain pada ngikutin Nya pakai ginian. Iya bener. Yang ada mah bukan pada ngaji, pada nyanyi metal. Oh, kayak gini buat ngaji macam-macam aja. Udah beli yang ini aja nih, yang back to 60s nih. Nih ya. Oh, kan, iya, bener. Iya kan bisa buat temenan. Iya, ini sepatu serbaguna loh, Pok. Bisa buat ke pasar, buat ngeceng, nimpuk manggala aja juga bisa, Pok. Iya, nimpuk Bang Udi juga bisa nih. Iya, bener. Heeh. Ini berapa harganya nih? Harganya murah kok, Pok. Cuman 60.000 3 kali bayar, Pok. Mau Mahal amat. Kagak bisa ditawar, kagak bisa kurang. Nggak bisa, Pok. Itu kan udah harga dari sononya. Ayo mah kagak ngambil untung. Ya paling-paling kalau ada untungnya cuman cukup buat beli berlian gitu, Pok. Ini apaan? Ini ada juga nih sepatu. Iya nih, sepatu siapa tuh tadi? Ini kan sepatu lo. Ini lagi syuting bukannya lagi latihan. Bisa dipakai pakai hasil kebun belum? Bisa, Pok. Sama telur ayam kampung juga bisa. Pok. Bayarnya tuh ya, bayarnya. Malah kalau lagi kagak ada duit, mau nyicil pakai koran atau botol bekas juga kagak apa-apa, Pok. Lu nih mau jualan sepatu apa mau jualan abu gosok sih lah? Abu gosok juga ada, Nya. Nah, keranjangnya di teras. Ya ampun. Iya, kagak sekalian macem-macem. jualan koran. Ya udah deh, ayo jadi ambil yang ini ya. Iya. Tapi kalau bulan depan udah rusak Oh, apa ini nih ada satu garansinya lagi nih? nih, Pok. Ini kalau bulan depan udah rusak garansinya apa Iya nih? tuh garansinya apa? Gak mungkin, Pok. Lihat dong mereknya. Dukun Martin. Semua sepatu mah udah dijampi-jampi, kagak bakal rusak dah, Pok. Jangankan atuh bulan. Apanya mumun meleleh aja, paling-paling sepatu tinggal manggenya doang, Pok. Enggak, Pok, cuman bercanda. Pasti awet deh, Pok. Udah, Pok. nih. Dicicil berapa? 15 tahun lu udah kemana-mana lu baru ngomong. Iya nih. Udah deh. Udah deh. Mau ini Ngapain mau keliling lagi? Kan bosot. Udah. Kita Kartini. Emang punya nama kecil? Iya, siapa namanya? Harum. Kok Harum? Ada lagunya. Gimana? Ibu kita Kartini, Harum namanya. Weh. Susan, maksudnya Harum tuh tersebar di seluruh Indonesia. Dia tuh pahlawan tanpa tanda jasa. Iya, ngomong dewe. Iya, ngomong apa? Ibu kita Kartini ya? Iya, ibu kita Kartini. Ya, ya. Iyanya bareng. Coba sendiri-sendiri. Iya. Iyanya pelan. Tahu kan ibu kita Kartini? Tahu. Tanggal berapa hari Kartini? Tanggal berapa? Tanggal Yeay. Dia sih ingatnya hari Kartono. Iya, Kartono. Jadi tanggal 21 April. Iya, tanggal 21 April. Susan juga merayakan. Iya, tapi bukan cuman kayak si Umi. Iya, si Umi tuh salah mengartikan hari Kartini. Hari Kartini dikiranya cuman pakai baju budaya, pakai baju tradisional gitu. Tapi yang penting adalah mengerti apa yang diajarkan oleh ibu kita Kartini. Yang penting punya cita-cita setinggi langit. Cita-citaku. Cita-citaku. Adik-adik penonton, terima kasih ya. Kita ketemu lagi minggu depan. Assalamualaikum. Aduh, Nya. Aduh, sakitnya, keseleonya, aduh. Ya aduh, lagi kagak ada kerjaan amat, sepatu tinggi-tinggi dipakai buka-buka. Tahu, centil sih lo, rasain lo sekarang. Lagian sepatu kegedean dipakai. Aduh. Tahu nih, ah. Aduh, jangan aneh sakitnya. Lu ambil minyak sana, Bud. Oh, iya, minyak nih. Tahu, tenang. Minyak apaan? Minyak tanah. Dikate gua kompor pakai minyak tanah. Sekalian ambilin apinya biar gua kebakar. Minyak apaan? Minyak urut. Iya di belakang, cepetan. Minyak urut cepetan. Sini, abang obatin. Sini, lo madep sini lah. Sekarang diam ya, tenang. Tarik napas, hembuskan pelan-pelan. Mata melek, agak sedikit nyurang, hidung diangkat sedikit. Tarik napas sekali, hembuskan 3 kali. Percis banteng lo, Mi. Sini, sini, ah, gak ada kerjaan banget. Lu gimana sih lo gak ada kerjaan deh. Besok mau lomba, sekarang kaki lo keseleo. Udah besok alamat gak ikut deh. Ya, bodoh ikutnya, bodoh Ya, ikut. masa kalau besok masih sakit, paksain. Ih. Apaan sih? Udah deh, udah urutin aja di kamar ya. Tahu. Lagi sih. Udah deh, besok lu nggak ikut.